Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш тата Инди республикисем малашне пӗрле ӗҫлес шухӑшлӑ. Мускавра, Инди посольствинче Чӑваш Ен хӑйӗн инвестици потенциалне кӑтартрӗ. Унта завод ертӳҫисем, предпринимательсем тата артистсем хутшӑнчӗҫ. Индипе Чӑваш Ен халиччен те килӗштерсе ӗҫленӗ. Тӑватӑ ҫул каялла суту-илӳ вӑйлах аталаннӑ пулнӑ. Халӗ ҫак ҫыхӑнусене тепӗр хут чӗртсе тӑратасшӑн. Инди посолӗ пирӗн патра пӗлтӗр ноябрь уйӑхӗнче пулнӑ. Шӑп ун чухне регион презентацине ирттерме калаҫса татӑлнӑ та. Халӗ тӗп тӗллев – предпринимательсене паллашма тата хутшӑнма май туса парасси. Икӗ республика пуҫласа ултӑ ҫул каялла ҫыхӑну йӗркелеме хӑтланнӑ. Ун чухне пысӑк завод пуҫлӑхӗсем Индие кайса курнӑ. 2009 ҫулта вара Инди бизнесменӗсем Шупашкарти экономика форумне хутшӑннӑ. Хальлӗхе Индие пысӑк заводсем ҫеҫ хӑйсен таварӗсене турттараҫҫӗ. Ку енӗпе малалла аталану пуласса шанаҫҫӗ. Кӑнтӑр Ази ҫӗршывне пирӗн патран тракторсем, хими продукцийӗ тата пир станӗсем илсе килме пуҫласшӑн. Унта пир-авӑр предприятийӗсем сахал мар. Ҫапла майпа тавар ҫаврӑнӑшӗ темиҫе хут ӳсессе шанаҫҫӗ. Аджай Малхотрӑ шучӗпе 30-40 миллион доллара ҫитерме пулать. Пысӑках мар предприятисем те малашне Индипе ӗҫлес кӑмӑллӑ. Калӑпӑр, элчӗ Шупашкар канфечӗсене ытларах кӳрсе килме сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех культура ҫыхӑнӑвӗсене те аталантарасшӑн. Пирӗн патра Кӑнтӑр Ази ҫӗршывӗн культурипе чылай ҫул Радуга курав центрӗ паллаштарать. Кунта Болливуд артисчӗсене те пӗрре мар чӗннӗ. Ташӑ мастер-класӗсем ирттернӗ. Презентаци умӗн ачасен ӳкерчӗкӗсен конкурсӗ пулнӑ. Чи лайӑх ӗҫсене посольствӑна илсе килнӗ. Кунтах наци йӑли-йӗркипе те паллашма май пулчӗ. Ют ҫӗршыв хӑнисем авалхи ӗҫ хатӗрсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Юлашкинчен хуҫасен парни – катхак ташӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Наркотиксен сиенӗ ҫинчен пӗр вӗҫӗм калаҫаҫҫӗ. Унпа айкашакансемпе хӗрӳленсех кӗрешеҫҫӗ. Апла пулин те лару-тӑру йӗркеленсе каясси пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать. Ҫапларах пӗтӗмлетӳ тума пулать наркотиксене хирӗҫ кӗрешекен республика комиссийӗн ларӑвӗнчен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларӑва уҫнӑ май наркоманипе кӗрешес ӗҫе тухӑҫлӑрах йӗркелемелли ҫинчен каларӗ. Мӗншӗн тесен сӑмах наци генофончӗ ҫинчен пырать-ҫке-ха. Республика урлӑ федераци пӗлтерӗшлӗ автоҫулсем иртни те е тата калӑпӑр кӑҫал Хусанта иртекен универсиада та наркотиксем сутакансене хастарланма хистемешкӗн пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Васильевич яваплӑ ҫынсен халӑхпа ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Пытарма кирлӗ мар, ҫамрӑксене минретмешкӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркотиксем шутласа кӑлараҫҫӗ. Пӗлтӗр акӑ ӑс-тӑна пӑтратакан азот йӳҫеке тухнӑ. Ӑна сывласа илекенсем ним сӑлтавсӑр антӑхса кулма пуҫлаҫҫӗ. Раҫҫей патшалӑх наркоконтролӗн Чӑваш Енри управленийӗ иртнӗ тунтикун Чӑваш Енре вилӗме ӑҫта сутнине пӗлтерӗ акци авӑ пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн телефон доверие кашни кун виҫ телефона кая мар, халӑх, республика халӑхӗ звонить тӑвать, шӑнкӑравлать. Эпир ҫав шӑнкӑравсене вӑхӑтӗнче, вӑхӑтӗнчех тӗрӗслетпӗр. Администрацисемпе халӗ тӗрле ӗҫлетпӗр. Эпир хамӑр оперативлӑ информацине администраци, если ҫав хӑмасенчен те, алӑксенче ҫыртса хунӑ ҫав сайтсене мӗнсене красить та, анчах та эпир самое главное ҫав ҫынсене, кам сутакансене тытса чаратпӑр. Сӑмах май, пӗлтӗр Ҫӗнӗ Шупашкарти «Адреналин» каҫхи клубра азот йӳҫекипе сутӑ тӑвакан ҫамрӑка судпа айӑпланӑ. Ун пекки Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗртен-пӗрре пулнӑ, терӗҫ наркоконтроль ӗҫ-хӗлне ырласа ларура. Халӗ пирӗн ытти округри лару-тӑру танлаштарсан лайӑхрах. Мӗншӗн тесен пӗринчен лайӑх вӑл оценка пирӗн халӑх паратӑн тӑнӑ. Пирӗн икӗ хут обстановка, оперативная обстановка динамики округран лайӑхрах. Ну, вӑл эпир унпа чарӑнса тӑмалла мар, мӗншӗн тесен вӑл наркотик вӑл латентное преступление тенӗ эпир хамӑр шырамасан пирӗн патра хамӑр килмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫ пирӗн нумай-ха, ӗҫ пур. Усал йӑларан пистермешкӗн ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли ҫинчен те калаҫрӗҫ. Вӗрентӳ министерстви ку енӗпе начар мар ӗҫлет. Республика шкулӗсенче сывлӑх командисем йӗркелеме пуҫланӑ, ресурс центрӗсем те пур. Шупашкарти ача-пӑча полици академине ҫӳрекенсем те ырӑ витӗм кӳреҫҫӗ тантӑшӗсене. Физкультура урокӗсенчен пӑрӑнакансемпе тачӑрах ӗҫлемеллине те палӑртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру Чӑвашра ытти ҫӗртинчен лайӑхрах пулсан та, терӗ наркотиксемпе кӗрешекен комитетӑн Атӑлҫи федераци округӗнчи управленин ертӳҫи Сергей Васильев, лӑпланса ларма сӑлтав ҫук. Самани ҫавнашкал. Патшалӑх енчен те пулӑшу ӳссех пырать. Халӑха наркотизацилессинчен упрама пӗлтӗр хыснаран 800 000 ытларах уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал ку укҫа виҫи 2 миллионран та иртмелле. Игорь Поручиков, Леонид Клейман, Республика. Республикӑра предпринимательсем производствӑна ҫӗнетсе аталантарма, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума чылай укҫа-тенкӗ хываҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта ҫеҫ 14 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал тата мӗнле проектсем аталантарасси ҫинчен правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре ҫав-ҫавах ҫӳп-ҫап полигонне тӑваймаҫҫӗ. Час-часах инвесторсем улшӑннипе сӑлтавлаҫҫӗ ҫакна. Анчах та экономика аталанӑвӗн министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, ку ыйту уҫӑмланать. Виҫӗ компани полигон хӑпартма кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне онкодиспансерӑн ҫӗнӗ корпусне купаламалла. Строительсем ӗҫе тытӑннӑ ӗнтӗ. Анчах укҫа-тенкӗ енчен пӑтӑрмахлӑ ку. Корпуса хӑпартма кӑҫал ҫеҫ 100 миллион тенкӗ кирлӗ. Пӗтӗм ӗҫсем 805 миллионлӑх. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗнче те улшӑнусем пур. Юлашки ултӑ ҫулта наци проекчӗ ӗҫленипе 157 предприятие ҫӗнетме май килнӗ. Кӑҫал ҫеҫ 100 проект хута каймалла. Сӑмахран, Путь Ильича агрофирмӑра выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ хӑпартмалла, Юрма агрохолдинг ҫӗнелмелле. Пӗтӗмпе 3 миллиард тенкӗлӗх инвестици килессе шанаҫҫӗ. Ҫитес эрнере Шупашкара Раҫҫейри мӗнпур регионти сывлӑх сыхлав министерствисен пуҫлӑхӗсем, медицина ӗҫченӗсем килмелле. Икӗ кун иртекен ларура реабилитаци енӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасшӑн. Лару тӗллевӗсем пирки Алла Самойлова министр каласа пачӗ. Медицина ӗҫченӗсен Раҫҫей шайӗнчи анлӑ ларӑвӗ Шупашкарта иртни ахальтен мар. Медицинӑри пысӑк технологисем пирӗн патра ытти регионтинчен маларах аталаннӑ. Ку Шупашкарта чи пӗрремӗш перинаталь центрӗ уҫнипе, Раҫҫей шайӗнче пӗртен-пӗр травматологи центрӗ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Шӑпах ҫак паха опытпа паллашма шутланӑ та. Икӗ кунта неврологири, кардиологири, травматологипе ортопедири, онкологири реабилитаци майӗсене шырӗҫ. Шупашкарта ятарлӑ центрсем уҫӑличчен тивӗҫлӗ пулӑшу парайманран вилекенсен йышӗ нумай пулнӑ. Халь операци тумалли майсем ҫителӗклӗ. Анчах та реабилитаци енӗ аталанман. Ӑна валли ятарлӑ программа кӑлармалла. Медицина ӗҫченӗсене хатӗрлемелле, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсен йышне пысӑклатмалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Ыран метеорологи службинче вӑй хуракансем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвне пуринчен малтан пӗлеҫҫӗ вӗсем. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗшмӗртме тӑрӑшрӗ. Ҫанталӑк пулӑмӗсен пуххине пуҫласа Аристотель хатӗрленӗ. Ку кӗнекепе 2000 ытла ҫул усӑ курнӑ. Паян метеорологие ҫанталӑк науки теҫҫӗ. Вӑл ҫӗр атмосферине, тытӑмне, унта пулса иртекен пулӑмсене тӗпчет. Метеорологсем ҫанталӑк улшӑнӑвне кашни самантра тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, кӑтартусене ятарлӑ журнала ҫырса пыраҫҫӗ. Гидрометеорологи станцинчен, космос спутникӗнчен килнӗ информацие географи картти ҫинче паллӑ тӑваҫҫӗ. Синоптиксен ӗҫӗ географи урокӗнчи пулӑмсене аса илтерет. Контур карттине тӗрлӗ тӗспе сӑрлаҫҫӗ вӗсем. Анчах та ку карттӑсем ахальлисем мар. Кунта атмосфера пусӑмне циклонпа антициклона палӑртма тивет. Ҫакнашкал карттӑна метеорологсем кашни кун ӳкереҫҫӗ. Метеоролог пулас тесен географине ҫеҫ мар, физика, астрономи предмечӗсене лайӑх пӗлмелле. Ку предметсем вӗсене атмосферӑра мӗн пулса иртнине пӗлме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа физика предметне аслӑ шкулта тӗплӗн вӗрентеҫҫӗ. Предмета лайӑх чухлани ҫанталӑкӑн вӑрттӑнлӑхне пӗлме пулӑшать. Метеорологсем пӗр-пӗринпе кодсемпе хутшӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та кирек хӑш ҫӗршыв синоптикӗсем пӗр-пӗрин кӑтартӑвӗсене ӑнланаҫҫӗ. Ҫулталӑкри ҫанталӑк улшӑнӑвне палӑртаймӑн, мӗншӗн тесен атмосферӑра кашни кунах тӗрлӗ улшӑну пулса иртет. Калӑпӑр, 2004 ҫулта Кӑнтӑр Азире ҫӗр чӗтреннипе цунамие пула 2005 ҫул ӑшӑ килнӗ. Кунта хӑш ҫул чи сивви, чи шӑрӑххи пулнине те пӗлме пулать. Тӗслӗхрен, мартӑн 22-мӗшӗ 1923 ҫулта чи сивви пулнӑ. Ун чухне сывлӑш температури 23 градус таран чакнӑ. Чи ӑшши 2007 ҫулта пулнӑ. Ҫанталӑка тӗпченисӗр пуҫне метеорологсем шывпа ҫӗр улшӑнӑвӗсене пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Данифа Тагирова, Леонид Клейман. Ыран Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут Чӑваш пики конкурс иртет. Унта хутшӑнакансем ҫак кунсенче пӗр-пӗринпе паллашрӗҫ. Пурте пӗрле музейра, Паха тӗрӗ фабрикӑн лавккинче пулса курчӗҫ, ача ҫуртӗнче пурӑнакансемпе курнӑҫрӗҫ, вӗсене уяв каҫӗ парнелерӗҫ, парнесем парса савӑнтарчӗҫ. Чӑваш хӗрӗ мӗн авалтан сӑпайлӑ та ӗҫчен пулнӑ. Пикесем тӗрленӗ, ҫыхнӑ, апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ. Кирек ӑҫта кайсан та хӑйсене тытма пӗлнӗ. Хальхи ҫамрӑксем те асанне-кукамай йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ. Чӑваш пики конкурса хутшӑнакансем шӑпах ҫапла хӗрсем. Вӗсем пур енӗпе те правур. Юрӑ-ташӑра та, вӗренӳре те, ӗҫре те. Чӑннипех те ҫаплине хӗрсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ача ҫуртӗнче ҫирӗплетсе пачӗҫ. Пикесем чи малтанах хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫуралнӑ тӑрӑха савнине, ашшӗ-амӑшне хисепленине, вӗренӳре ҫитӗнӳсем тунине пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех сӑвӑ каларӗҫ, ачасене тӗрлӗ вӑййа хутшӑнтарчӗҫ, юрӑ шӑрантарчӗҫ. Алиса Чайникова Чӑваш пики конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Чи малтанах вӑл Канаш ен пики ята тивӗҫнӗ. Республика шайӗнче иртекен конкурсра вӑл тӑван тӑрӑхне хӳтӗленӗ. Сӑнӗпе хӳхӗм, уҫӑ сасӑллӑ хӗр пур енӗпе те маттур. Республикӑра пурӑнакансем ӑна ытларах Алиса Ахахпи пек пӗлеҫҫӗ. Куракансене сцена ҫине тухса пӗрре мар савӑнтарнӑ вӑл. Пултаруллӑ хӗр вӗренӳре те ҫитӗнӳсем тӑвать. Чӑнах та чӑваш пикисем ҫав тери пултаруллӑ, маттур, ҫепӗҫ пикесем, вӑйлӑ пикесем тесе калас килет ӗнтӗ. Ҫак икӗ кун хушшинче эпир вӗсемпе лайӑх паллашса ҫитрӗмӗр, туслашса ҫитрӗмӗр, пӗр-пӗрне тӗрлӗ ӑмӑртусенче пулӑшса пыратпӑр. Аслӑ пӗлӳ паракан заведенире вӗренекен Анастасия Васильева вара Сӗнтӗрвӑрри районне хӳтӗлӗ. Хумханнине пытармасть вӑл. Апла пулин те ҫӗнтерессе шанать. Конкурсра пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Ку мана питӗ пӑлхантарать, ҫав вӑхӑтрах питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн ман ҫинче питӗ пысӑк шанӑҫ. Ку конкурсра хутшӑнни мана ҫӗн юлташсем тупма пулӑшрӗ ӗнтӗ. Хамӑн тавракурӑма аталантартӑм, пысӑклатрӑм. Чӑваш йӑли-йӗркисемпе нумайрах паллашрӑм. Ҫакӑ мана питӗ килӗшет. Шупашкарти ача ҫуртӗнче пурӑнакансем хӑйсем патне чӑваш пикисем килес пирки пӗлсен чунтан савӑннӑ. Хӑнасене хапӑл тусах йышӑнчӗҫ вӗсем. Ача ҫурчӗпе паллаштарчӗҫ, хӑшӗ-пӗри сӑвӑ каларӗ. Тӑван ҫӗршыв вӑл пирӗн, кил-ҫурт паран чунри хӗхлем. Тӑван ҫӗршыв вӑл пирӗн, ялан пирӗн умра. Шупашкарти ача ҫуртӗнче паян ҫичӗ ҫултан пуҫласа 18 ҫулчченхисем пурӗ 36 ача пурӑнать. Вӗсене кунта пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем юрлама та, ташлама та ӑста. Республика шайӗнче иртекен конкурссене те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Такам та килет кунта пирӗн пата, анчах та Чӑваш Республикин чи илемлӗ, хитре пикисем пӗрремӗш хут. Эпир савӑнтӑмӑр. Эп шутлатӑп, ачасемшӗн те интереслӗ пулчӗ ку, кӑсӑклӑ пулчӗ курма, пӗлме. Тата эп шутлатӑп, пирӗн хӗрачасемшӗн вӑл уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесессӗн ача ҫуртӗнче пурӑннӑ май хӑйсем тӑлӑх пулнипе вӗсем хӑйсене тепӗр чухне хитре тесессӗн те мӗн тӑваҫҫӗ, ну вӑтанаҫ, ютшӑнаҫ, а кун пек вот кӑтартатпӑр вӗсене. Ҫыннӑн хитре анчах мар, ӑслӑ та, тӑнлӑ та. Тата пурнӑҫра хамра хамӑр ҫул уҫса пымалла. Чӑваш пикисем ачасемпе сыв пулашнӑ май вӗсене ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу сунчӗҫ. Кун пек тӗлпулусене малашне те йӗркелеме шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.